Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы будзем размаўляць пра тыдзень 17 па 23 жніўня, і прапануюцца наступныя пяць падзеяў. 21 жніўня 34-я гадавіна паразы путча ГКЧП, і там жа 22 жніўня 10 гадоў, як дзеля зняцця санкцый Лукашэнка вызваліў Міколу Статкевіча. Другая падзея: 19 жніўня візіт іранскага прэзідэнта Масуда Пезешкіяна ў Менск. 17 жніўня 30 гадоў страйку менскага метрапалітэну. 20 жніўня дзень памяці Івана Луцкевіча. 23 жніўня дзень памяці Алеся Ліпая. І 23 жніўня агульнаеўрапейскі дзень памяці ахвяраў сталінізму і нацызму. Ужо 34 гады таму назад здарылася адна з самых вялікіх гістарычных падзеяў 20 стагоддзя. Не ўдаўся рэваншысцкі путч, так званы ГКЧП. Тыя 3 дні, калі была вельмі небяспека вялікая таго, што ГБшныя камуністычныя сілы усталююць дыктатуру ва ўсім Савецкім Саюзе, закончыліся цалкам іх паразай 21 жніўня. Пра гэту дату не трэба забывацца, бо гэтая дата і нашая перамога, перамога беларускага народа. Асабліва важна пра гэта памятаць цяпер, в той цёмны час, калі здаецца, што гэб'ё робіць, што хоча. Але ж калісьці ім зноў-такі будзе канец. І вось гэтая гістарычная дата сведчання, што сілы зла не будуць мець все-таки в перспективе улады. І таксама тут же я хотел бы сказаць пра беларускага палітыка, самого вядомого беларускага палітыку на працягу дзесяцігоддзяў, самого вядомого беларускага палітвязня на працягу дзесяцігоддзяў, лідара беларускіх сацыял-дэмакратаў, лідара Беларускага нацыянальнага кангрэса, чалавека, пра якога нічога не чутна ўжо некалькі гадоў, ці жывы ён, ці не жывы в лукашэнкаўскіх засценках, Міколу Статкевіча. Таму што менавіта падчас барацьбы з ГКЧП падпалкоўнік савецкай арміі Мікола Статкевіч адважыўся на вельмі мужны крок публічна звярнуцца праз СМІ і на мітынгу, які арганізоўваў Беларускі народны фронт «Адраджэнне», да жаўнераў і афіцэраў савецкай арміі не выконваць злачынныя загады хунты. Калі б хунта перамагла, яго проста бы расстралялі. Але ж хунту тады ўдалося зламаць і перамагчы. Гістарычная таксама дата для беларускага народа — гэта 10 гадоў таму назад, 23 жніўня, калі былі вызвалены некалькі палітвязняў з лукашэнкаўскіх вязніцаў. Вызвалілі Міколу Статкевіча, адзінага з удзельнікаў выбарчага фарса 2010 года, які кінуты быў за краты, які не прасіў нічога у Александра Лукашэнкі і адмаўляўся паслядоўна падпісваць паперы для того, каб быць вызвалены, бо разумеў, што гэтым ён змагаецца за весь беларускі народ. Вызваленне Статкевіча, Дашкевіча, яшчэ некалькіх чалавек зняла санкции, которые были введены адразу по нашей просьбе. Я хотел бы нагадаць, что ўжо 20 снежня 2010 года менавіта я был ведучым першай прэс-канферэнцыі апазіцыі наконт брутального разгона плошчы і злачынства лукашэнкаўскай банды, і на наступны дзень таксама удзельнічаў в наступнай прэс-канферэнцыі, дзе мы запатрабавалі ад Захада введения санкцый супраць бандитаў за тыя злачынства, што яны рабілі. Гэтыя санкцыі спрацавалі якраз вызваленне Міколы Статкевіча. І ён, калі был вызвалены, ён застаўся такім жа, як быў. Пачаў праводзіць акцыі. Пры гэтым я звярнуў бы увагу, што тыя акцыі, которые мы праводзілі в Менску і в іншых гарадах Беларусі, Мы праводзілі іх згодна беларускаму заканадаўству, а не таму, што зрабіла з правам лукашэнкаўская банда. Проста ішлі паведамлення в органы, горсовет Менскі, аб тым, што такая акцыя адбудзецца, таму што права было растоптана лукашэнкаўскімі рэферэндумамі, і все іхнія законы, яны абсалютна антибеларускія, антиконституционные, антипраўныя. На жаль, у нас сёння так, як ёсць. Міколу Статкевічу здрадзілі, здрадзіла его партія ў 2020 годзе. Наогул беларусы за кошт маскоўскай прапаганды вымушаны былі здрадзіць беларускай апазіцыі, таму што ў 2020 годзе адзін з асноўных мотиваў, который Москва вдалбливала простых людзей, якія расчищали дорогу русским танкам на Киев в 22 годзе, это было тым, што апазіцыя нейкая неумелая, яны нічого не зрабілі. Вот зараз мы пакажам, як трэба працаваць, новыя твары, якіх зрабіла Москва. Вынік вядомы. Танкі пашлі на Киев, каля мільёна беларусаў выгнана было з бацькаўшчыны, сотні забітых, з якіх палічана добра калі десятак чалавек, тысячы палітвязняў. Якраз Мікола Статкевич ёсць альтэрнатыва всему гэтаму ГБшнаму шабашу, таму што заўсёды выступал за права народа. Тым ліку і пра 2020 год казалася праўда, што ніякіх выбараў в Беларусі пры Лукашэнке быць не можа. Можа быць только выбарчы фарс, бо галасы беларусаў не лічаць, што і пацвердзіла крывавая неделя 9 жніўня 2020 года. Я уже неаднойчы казаў, што Мікола Статкевич, калі выйшаў у 15 годзе, ён в 16 на Радаўніцу адразу паставіў крыжы па свайму деду, які быў забіты НКВД. Вельмі хачу, каб Мікола выйшаў з лукашэнкаўскіх засценках, бо інакш это все будет несправедливо, бо крыжоў па забітых беларускіх герояў мы паставілі вельмі шмат, а нам трэба беларускія героі. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, калі ласка, падтрымайце YouTube канал Вячаслава Сіўчыка, мой YouTube канал. Вельмі прашу, хто можа, акажыце фінансавую дапамогу, это можна зрабіць па першай спасылцы под гэтым відэо. І калі ласка, паведамляйце знаёмым, сябрам аб тым, што такі YouTube канал ёсць, скідайце спасылкі, вельмі прашу глядзець, вельмі прашу лайкаць, вельмі прашу каментаваць гэтыя відэо, бо зараз вельмі цёмны час, і толькі разам мы нешта можам зрабіць. Так давайте разам адбудуем YouTube канал Вячаслава Сіўчыка. Свой да свайго па свае. 9-20 жніўня адбываўся візіт прэзідэнта Ірана Масуда Пезешкіяна в Менск. Візіт вельмі важный, абсолютно не згодзен с теми комментаторами, которые кажуць, что этот визит некие неудобства могут доставить Лукашенко, потому что быццам бы там Лукашенко там в перамовах с Америкой, и США будут вельмі так крыўдаваць на визит Ирана. Все, я думаю, наадварот. Мы не ведаем, што адбываецца дакладна на перамовах і па Украіне, і калі амерыканцы перамаўляюць з Лукашэнкам і КГБ. Вось. Але ж я глыбока перакананы, што калі амерыканцы прыязджалі апошні раз в Менск, это ж было уже давно, калі дэпартаваны былі больш 10 вязняў в Літву, так вось, абавязкова тэма Ірана падымалася. Візіт прэзідэнта Ірана был вельмі патрэбны Александру Лукашэнке яшчэ па той прычыне, што я думаю, што магчыма, што ён тут таксама отыгрывает пэўную ролю пасярэдніка, может быть, нейкі зандаж праз Лукашэнку амерыканцы ажыццяўляюць, таму што вось гэты бліжні ўсходні вузел, который вельмі тесно завязаны, а я думаю, вы ведаеце інфармацыю по сектору газу, аб тым, што в Израиле былі дастаткова моцныя, арганізаваныя уже не бальшавікамі акцыі супраць того, каб войска Израиля зноў увайшла в Газу, гэта аперацыя уже адбываецца, чым это закончыцца, невядома. Але ж, на вялікі жаль, гэта значна больш цікавіць і свет і Злучаныя Штаты Амерыкі, чым вайна паміж Расіяй і Украінай, і тым больш наша. Беларусь, якая ўжо больш 30 гадоў пад кіраўніцтвам ГБшнай банды. Такая вось рэчаіснасць. Спасылаецца на тое, што ў нас невялікі там гандль з Іранам, ён сапраўды невялікі па сусветных мерках і па бюджэту Беларусі і Ірана. Але ж ёсць вельмі важныя рэчы, таму што адзінае, што зараз робяць лукашэнкаўская банда, які б там перамовы з кім яны не вялі, так, это тое, што яны рыхтуюцца да вайны. Не выпадкова некалькі тыдняў таму назад была сфармавана уже четвертая бригада сил специальных операций, гомельская. Ставяцца чамусьці эксперты скептычна да магчымасці лукашэнкаўскага войска, падкрэслю, лукашэнкаўскага, а не беларускага, потому что беларускага войска пакуль, на вялікі жаль, не можа быць, бо няма палітычнага суб'екта, які здольны такое войска дзеля Беларусі зрабіць. Лукашенко — это явно не Беларусь, бо гэтая банда менавіта знішчае беларускі народ, прычым на працягу дзесяцігоддзяў і в адкрытую тэрорам знішчаюць пасля 2020 года. Менавіта дзеля того, каб падрыхтавацца да вайны. І вот в этом сэнсе візіт прэзідэнта Ірана вельмі патрэбны был і асабіста Лукашэнкі, і Москве, і Ірану. Таму што вот гэтая ось, которая образовалася за апошнія гады, Пхеньян, Москва, Тегеран, это ёсць абсалютная новая рэчаіснасць. Тая вось рэал-палітик, который яшчэ шмат шкоды прынесе в будучым. І натуральна, што на гэтых перамовах размовы ішлі не толькі і не столькі пра пастаўкі яблыкаў, бульбы і іншай гародніны і садавіны в Беларусь, а таксама разглядались тыя пытанні, якія яшчэ будуць трагічныя для будучыні всей Европы, света, потому что без вырашэння праблемы ГБшного режима Лукашэнкі в Беларусі немагчыма, каб не было третьей сусветнай войны. І візіт якраз прэзідэнта Ірана, краіны, якая подвергалась зусім недавно ударам Израиля і Злучаных Штатаў Амерыкі, і до этого часу не до конца вядома, да чего прывялі гэтыя удары, потому что на мінулым тыдні зняты былі з пасады некаторыя амерыканскія чыноўнікі, якія далі афіцыйную інфармацыю, што не змаглі нанесці урон ядерной праграме Ирана, то, что хотели. Так вось, візіт прэзідэнта Ирана, і он просто ілюстрацыя вось того змрочного часу і той будучыні, который нам рыхтуюць, бо, на вялікі жаль, нельга жыць в мінулым. Пра мінулае трэба памятаць. Наперадзе вельмі жорсткія падзеі, і вось гэтая ось зла, которая уже сфармавана, на вялікі жаль, включае сябе і вайсковы балкон, в які ператварыла праз лукашэнкаўскую банду Москва Беларусь. Таму і адбываўся візіт прэзідэнта Ірана в Менск. 17 жніўня таксама 30 гадоў абсалютна гістарычнай падзеі. Гэта страйк рабочых мінскага метрапалітэна, які быў просто раздаўлены бандыцкімі сілавымі структурамі Лукашэнкі яшчэ дастаткова дэмакратычны час, калі не был разагнаны нават яшчэ парламент. Страйк пачаўся з эканамічных патрабаванняў, але ж вельмі жорстка супраць его адрэагаваў Лукашенко, потому что Лукашенко, натуральна, был не на баку рабочых, его абсолютно не хвалявала, колькі будучы его рабы там атрымліваюць грошы. Вельмі цынічна все адбывалася. Метрапалітэн — гэта зона павышанай небяспекі, і таму дастаткова вялікія ёсць патрабаванні да машыністаў метрапалітэнаў. Калі пачаўся страйк, не знайшлі ничего лепшего, как привезти из России всяких машинистов, якія водили только электрички. І вялікае шчасце, што не было катастроф в той час, калі душылі менскіх рабочих. Подключены были все силовые структуры. Натуральна, Белорусский народный фронт, оппозиция падтрымала рабочих. Але гэтага было недастаткова. Разгром рабочего руха якраз таксама пачынаецца з разгрома вось этого страйка, который задушил Александр Лукашенко, які на той момант нават яшчэ не был диктатором. Дзейнічаў у метрапалітэне афіцыйны прафсаюз, дзейнічаў свабодны прафсаюз. І таму незаконна былі кінуты на Акрэсціна лідеры і незалежнага прафсаюза, гэта был Макарчук, і афіцыйнага прафсаюза, это был Кінах, і таксама был арыштаваны адзін з лідераў наогул рабочего руха Беларусі Геннадзь Быкаў. Вось втрох іх кінулі на Акрэсціна. Так, я сам, напрыклад, асабіста так даведаўся не пра Акрэсціна, это не падкрэслівалася, што гэта вуліца Акрэсціна, а пра тыя умовы, в якіх знаходзяцца людзі уже в найноўшы час нашай гісторыі. С Владимиром Макарчуком і Мікалаем Кінахам я на гэты конт не размаўляла яшчэ. Я ніколі не забуду, як Геннадзь Быкаў прыехал пасля свайго вызвалення і того, як ён пабыў у хаце, к нам в кабінет кіраўніцтва БНФ і распавядаў пра умовы утрымання в тым месцы, куды его закінулі, прычым закінулі абсолютно незаконна. Там яшчэ дзейнічаў закон, што нельга адміністрацыйныя арышты, каб накладаліся на депутатаў мясцовых саветаў. Геннадзь Быкаў был депутат от БНФ райсовета Партизанского района, еще не знішчаная была районное отделение лукашенковской банды. Але ж все равно ему дали 10 ці 15 суток, уже зараз не памятаю. Причем там спрацавала просто телефонное право. Я пасля неаднойчы говорил с судьей, якая выносила гэтае рашэнне и которая пасля сама потерпела от лукашенковского режима. Мы были солидарны с белорусскими рабочими. Мы ведаем, что калісьці перамогуць якраз людзі, а не нелюдзі. Вось. Але ж покуль мы канстатуем, што ёсць. Сёння практычна все лідеры прафсаюзнага руха в лукашэнкаўскай вязніцы, і амаль што няма інфармацыі пра іх, нават пра тых, якія не могуць там знаходзіцца па стану здароўя і па ўзросту. Это таксама вынікі таго, што 30 гадоў тому назад банда перамагла рабочых падчас гістарычнага страйка менскага метрапалітэну. Четвертая падзея мае дзве даты. Это 20 жніўня, дзень памяці Івана Луцкевіча, і 23 жніўня, дзень памяці Алеся Ліпая. Іван Луцкевіч — адзін з бацькоў-заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі, выбітнейшы дзеяч беларускага нацыянальнага руха, заснавальнік палітычных, грамадскіх, культурніцкіх арганізацый беларусаў пачатку ХХ стагоддзя. Ён са сваім братам Антонам і вайшлі в гісторыю як браты Луцкевічы, іх ніколі жыцця не выкрэсліць беларускай нацыі. Да того моманту, покуль беларусы будуць як нацыі жывыя. Абсолютно упэўнены, што будуць і помнікі братам Луцкевічам в сталіцы Беларусі, і вуліцы, а может, праспекты, бо яны гэтага заслугоўваюць. Больш падрабязна пра Івана Луцкевіча я казаў в інтэрв'ю Радыё Рацыі, это можна знайсці на сайце Радыё Рацыі. Мы заўсёды памяталі, памятаем і будзем памятаць, што Раду Беларускай Народнай Рэспублікі практычна зрабілі дзеці паўстанцаў Кастуся Каліноўскага. Гэта ёсць наша беларуская гісторыя. В нашу беларускую гісторыю ўваходзяць і нашы сучаснікі. Таму што 23 жніўня дастаткова сумная дата для моего пакалення. В гэты дзень в 2018 годзе памер Алесь Ліпай, который вельмі добра ведаў. Хотел бы спаслацца на словы светлай памяці Віктора Івашкевіча, які заўсёды ганарыўся, што і Алесь Ліпай, і шмат якія іншыя дзеячы, якія сталі вядомыя менавіта в медыапрасторы, стварылі вельмі сур'ёзныя інфармацыйныя праекты. Яны все выйшлі з камісіі Беларускага народнага фронту па працы з прэсай. В прынцыпе, вось гэта дух Беларускага народнага фронта, ідзею Беларускага народнага фронта Алесь Ліпай пранёс і праз змрочныя часы лукашэнкаўскай дыктатуры. Наогул стварыць інфармацыйнае агенцтва в Беларусі было лёгка, бо Алесь пачаў в той час, калі трэба было пачаць, але ж утрымаць гэтае агенцтва в часы ГБшнай диктатуры — это было вельмі і вельмі складана. Прычым трэба аддаць належнае Алесю Ліпаю і супрацоўнікам Белапана, што яны. Пісалі значна больш праўды, чым нават такія замежныя структуры, як Радыё Свабоды, уже не кажу там пра всякие тутбаі, вось, онлайнеры, Еўрарадыё, которые ўвесь час нейкім чынам імкнуліся, «Наша Ніва», якія ўвесь час імкнуліся пісаць так, каб не пакрыўдзіць лукашэнкаўскіх бандитаў. Я вельмі асабіста удзячны яшчэ Алесю Ліпаю за тое, што он был з редких выступоўцаў на стогоддзе Беларускай Народной Республики, который сказал просто. Он сказал про десятки людей, которые кинуты были за краты. Вот, и он сказал: «Браты и сестры, мы про вас памятаем». Это таксама вельмі важно для всего беларускага народа, потому что хотел бы нагадаць, что той канцэрт за кратамі на стогоддзе БНР, ён адбываўся в той час, калі мы знаходзіліся на Акрэсціна. Там знаходзіўся Мікола Статкевич, Евген Афнагель, Владимир Некляев, Максим Вінярскі, таму что злачынны режим Александра Лукашэнкі пазбавіў права беларускага народа, тым ліку і на дэманстрацыі, што ёсць нашай канстытуцыі. І банда тады вельмі сильно баялась беларускага народа. Яны цудоўна пралічылі, што людзі выйдуць на стогоддзе БНР. Таму ўлада і хацела, каб адбыўся вот той канцэрт і выступ Алеся Ліпая. Гэта толькі вынятак са всего того, что было в той дзень в Менску. І практычна вось гэтыя краты, в которых добраахвотна загонялі людзей, это было прообразом кровавой недели 2020 года, хотя 25 сакавіка 2018 года рэпрэсій амаль што не было. Чаму амаль што не было? Потому что было затрымана больш 100 чалавек на плошчы Якуба Коласа. Імі былі забіты 9 раусаў у Менску, але ж банда вельмі баялася беларускага народа. Бо цудоўна разумелі, што гэта яшчэ Бабіч не поработал, каб можна было выпусціць пару. І все, кто был затрыманы на Дзень Волі 2018 года, их вызвалілі. Нечакана вызвалілі і нас вечарам, там, на стогоддзе БНР я адсвяткаваў. І пасля былі не адзін раз забаўныя моманты, калі нейкія журналісты спрабавалі падчас напроставых эфірах расказаць мне, як святочна адбывалася все 25 сакавіка 2018 года в Менску, на што я вымушаны был сказаць: «Я разумею, ваш свята, Сіўчык сидзіць». Зараз я на воле. В Беларусі давно больш 10 тысяч палітвязняў, тысячи палітвязняў сёння за кратамі. І гэта таксама таму, што у нас кепска з памяццю. Таму не забывайма і тыя гістарычныя постаці, значныя для беларускай нацыі, якія дзеялі на пачатку беларускага адраджэння. Не забывайма і сваіх суайчыннікаў, якія шмат што зрабілі. Таму што і слова можа забіваць, і інфармацыя можа забіваць. Вечная памяць і слава нашым героям. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, беларусы Варшавы, запрашаю вас в нядзелю, апошнюю нядзелю жніўня, 31 жніўня, а 14 гадзіну да помніка Каперніка на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы. Свой да свайго па свае. 23 жніўня — агульнаеўрапейскі дзень памяці ахвяраў сталінізму і нацызму. Пад ціскам палітыкаў з посткамуністычных краінаў еўрапейскія структуры в далёкім уже 2009 годзе вымушаны былі прызнаць гэта афіцыйнай даты. На чарговую гадавіну злачыннага пакта Молотова-Риббентропа, з якога распачалась Другая сусветная вайна, супрацы сталінскага, гітлераўскага рэжыма, і былі прыняты гэтыя рашэння к гэтай гадавіне. Прайшло уже шмат гадоў, і зараз практычна пра гэты дзень забылі. Рух салідарнасці «Разам» уже в Варшаве проводил акцию в этот день. Нагадаю, что мы, пачыная с 2009 года, проводили национальные выправы в Катынь. Гэта вельмі шырока было в беларускай і міжнароднай прэсе пра наши паездкі, там шмат што было. І абсалютна большасць гэтых спасылак за все гэтыя гады, яны вельмі рупліва ГБшнікамі выкраслены, іх знайсці практычна немагчыма. Людзі пра гэта, натуральна, забываюцца, бо то, што ёсць СМІ, то і ёсць. свядомасці людзей. Абсалютна выпадкова няма інфармацыі незалежных СМІ пра акцыю в Варшаве. Таму што там казаліся рэчы, якія страшныя для ГБшного режима Лукашэнкі. Там казалась правда, потому что Лукашенко — это спадчыннік не только Сталина, а Гитлера. Я хотел бы нагадаць, что натуральна, что спадчыннік Сталина, помнікі Сталина, лінія Сталина. ГБ — адзіная краіна, дзе засталося гэтая злачынная арганізацыя пад сваім апошнім назовам КГБ, і не трэба неяк перакладаць это на беларускую мову, бо она ніколі беларуская арганізацыя не была, не будзе і не стане. Сёння, нягледзячы на всю моц диктатуры Лукашэнкі, гэта все роўна аддзел ФСБ московскі, і Лукашенко про это цудоўна ведае. Не выпадкова КГБ работала в 20-м годзе супраць самого Лукашэнкі по московскому плану до 9 жніўня. Таму, конечно, кампраматам уже з'яўляецца для тых людзей, которые атрымлівалі грошы з розных месцаў. Вось, калі гучыць, што Лукашенко ёсць такі, як ён ёсць, ён бандит, ён забойца. Нагадаю, што он знішчыў лідеров апазіцыі яшчэ в тым стагоддзі, забіваць людзей нельга. Вот, все равно отбеливают, это мог сказать то, что Лукашенко есть спадчыннік Сталина и Гитлера, это уже великий компромат. Але ж там гучалі імёны Алеся Пушкина на акции, Витольда Ашурка, Игоря Ледника, наших героев и пакутнікаў, забітых лукашэнкаўскіх вязніцах, где вы бачылі асабліва штосьці в незалежнай прэсе апошняга часу пра наших герояў? Я прочитал інтэрв'ю Алеся Пушкина якраз перед тым, як было его шасцігоддзе некалькі тыдняў таму назад, і мне, в прынцыпе, стала сапраўды вельмі балюча. Потому что ён казаў беларускую праўду, тую беларускую праўду, которую вы не знойдзеце зараз на старонках незалежных СМІ. В тым ліку і тое, што я дословно скажу, як ён сказал: «Я натуральна не пошел на выборы, потому что выбораў няма». Выбораў не было 9 жніўня 20 года, але ж одна хлусня, которая приводит до злачынства, яна приводит до іншай хлусні. В этой хлусне жывуць до гэтага часу диаспора Беларусі і думае, што калі іхняя хлусня нечым там адрозніваецца ад лукашэнскаўскай хлусні па персаналіях, это вельмі добра. Гучалі там і тэмы поневоленных народов России. Я лічу, что это адзіны шлях по развалу страшной империи лжи, страшной империи зла, з якой з'яўляецца злачынны режим Владимира Путина, Российская Федерация. Гучалі там і ідэі аб тым, што все-таки мусіць несці пакаранне лукашэнкаўскія карнікі не в далёкай перспектыве, а цяпер. І трэба спрабаваць выкарыстаць тыя механізмы па крымінальных злачынствах розныя, якія існуюць в свеце. І гэта трэба рабіць цяпер, бо нагадаю, што шмат уже забітых лукашэнкаўскай дыктатуры, і ніхто з іх не панёс пакаранне як за злачынства, якія рабіліся яшчэ в 20 стагоддзі, тыя злачынства, якія робяцца в 21 стагоддзі. Таму дата 23 жніўня — гэта не толькі ушанаванне памяці ахвяраў, а у іх у беларускага народа было вельмі шмат. Мільёны былі знішчаны гітлераўскім нацызмам, і мільёны былі знішчаны савецкім камунізмам, бо злачынства былі не толькі Сталіна, злачынства былі камуністычныя. Бо чым аб'ядноўваецца нацысцкая, камуністычная ідэя? Это эксперимент над чалавекам, это знішчэнне того, что гераічна адваявалі еўрапейскія народы, правовую свабоду, і введение абсалютна хлуслівых нормаў жыцця вінцікаў, солдатаў фюрера. На вялікі жаль, камунізм не асуджаны до гэтага часу, таму он адраджаецца с элементамі нацызма і в России, і в Беларусі праз злачынныя рэжымы Лукашэнкі і Пуціна. Яшчэ раз нагадаю, што беларусам вельмі не пашанцавала. Гэта цытата даслоўная Пілсудскага Луцкевічу, калі адбываліся дзелёжкі в свеце, дзе межы якіх краін будуць адбывацца, і Пілсудскі цудоўна ведаў. братоў Луцкевічаў, он размаўлял с Антоном Луцкевичем, яны былі землякі, и он сказал: «Вам, беларусам, просто не пашанцавала». На жаль, гэты сказ стал гістарычным для всего 20 стагоддзя. Нам в двукоссях не шанцавала. Чаму в двукоссях? Потому что наша земля, яна мае стратэгічнае значение для всего света, потому что она в Европе. Таму вот эти две сусветныя войны ішлі весь час пра Беларусь, бо Берлін, Москва — гэта шлях праз всю Беларусь, ад Берасця да Воршы. Знішчаны мільёны людзей. За нацысцкія злачынства, здаецца, беларусам мусілі хаця бы заплаціць. Што ім заплацілі? Да майго часу дайшлі анкеты, ці былі вы на акупаванай тэрыторыі. Народ пераможца, краіна, якая трапіла в ААН заснавальнікаў, але ж людзі вінаватыя. Людзі мусілі быць грамадзянамі другого гатунка в Советском Союзе, потому что Красная армия была разгромлена гитлеровцами, и вся территория Беларуси на некалькі год трапіла под жахлівую нацистскую оккупацию. Камуністычная яна не лепш, таму што колькі беларусаў было забіта камуністычнымі рэпрэсіямі, мы пра гэта даведаемся толькі тады, калі ляснуцца гэтыя ГБшныя рэжымы, а это хутчэй за ўсё адбудзецца пасля вайны, якую яны і робяць. І тады з жахам людзі даведаюцца, што таксама мільёны беларусаў былі забітыя камуністычнымі рэпрэсіямі. Але ж і в тыя часы, і сённяшнія часы у нас ёсць, былі і будуць героі, которые ратуюць Беларусь. Між іншым, на этом тыдні был дзень народзінаў Ольги Майоровой. Я віншую з ее днем народзінаў. Хочу нагадаць, что она писала еще падчас выбарчага фарса праўду. Ее можно прочитать и теперь. И про тых людей, якія работали на Москву и которые до этого часу на слуху. И дарма вот россияне крыўдзяцца. Там я поглядел одного российского блогера, он там дал, что зноў беларусы виноваты, что ой, вы там рабілі идола, а теперь робіце его посмешище. Нет, практычна все актеры, ці акторы апошняга выбарчага фарса натуральна работали на Москву, і зрабілі іх не беларусы, а бабічы кампанія, Москва. А пасмешышчамі яны былі заўсёды, таму што ад пачатку здрадзілі беларускай нацыі, в адрозненне ад той же Ольгі Маёравай і яшчэ шмат каго з беларускіх палітвязняў, якія свядома змагаліся за правы беларускага народа. Але ж для меня таксама паказчыкам того, што пакт Молотова-Риббентропа не з'яўляецца гісторыяй, з'яўляецца тое, што інфармацыя аб тым, што інстытут Маккейна займаецца Калеснікавай. На мой погляд, это абраза Маккейна, які верил в Бога, які был паслядоўным барацьбітом с расійскім імперыялізмам і камуністычным і Пуціным. Справа ў тым, што «Газпром» пачаў рыхтаваць свайго кандидата, як только пачались газовые войны. Это было давно, это уже больше 20 гадоў. Это можно поглядеть, потому что в своего кандидата яны вкладали толькі московскія грошы. Там не было нават грошай самого кандидата, он у нас хитрый. И то, что Бабич там заявился в Беларуси, и в той же час с Москвы приехала Колесникова, і чым яна 3 гады займалася во всей гэтай падрыхтоўкі «Газпрома» до того, как российские танки пошли на Киев, это, конечно, можно было проскопать, но это никому не трэба. І таму інстытут Маккейна займаецца зараз Калеснікавай, а не Майоровой, а не Северинцем, а не іншымі людзьмі, которые значна бліжэй па сваіх ідэалагічных поглядах да Маккейна, які был сапраўды героем, и для меня было жахліва, что он проиграл президентские выборы. Я думаю, что это была вельмі трагічная падзея, про которую мы еще не раз будем прыгадваць в будучым. Як мы будем прыгадваць в будучым, як это страшно, калі была заменена беларуская апозіцыя і калі в краіне стала так шмат палітвязняў, і в прынцыпе яны нават і асабліва нікому не патрэбны. Я звяртаю увагу на словы злачынца Лукашэнкі, які прагучалі на апошнім тыдні. Он сказаў: «Ну, калі вы хотите, я там 1500 ці 2000 палітвязняў департую за мяжу». То есть частку палітвязняў сённяшніх ён згодзін дэпартаваць. Ну что, ему легко, потому что все схоплена, и лічба ёсць только 1170. Вот, дзякуючы Трампу, гэта лічба павялічылась до 1300, яшчэ она может павялічыцца до некалькі тысячаў. Больш того, пакуль мы тут на дыаспары, людзей па-ранейшаму арыштоўваюць, людзей па-ранейшаму пераследуюць, краіна пад террором, краіна в сталінскія часы. І вот будем чакаць, калі, дзе і як адбудзецца чарговы патаемны пакт, бо гэтая банда праводіць террор толькі дзеля таго, каб распачалася вайна. А вайна таксама і распачнецца з таемных перамоў паміж рознымі краінамі. Пра гэта сведчыць і дзень памяці ахвяр сталінізма і нацызма, які афіцыйны в Европе, але ж на всякий выпадак, дзеля того, каб была новая вайна, пра яго забыліся. Будзьма разам, будзьма нават наш цяжкі час беларусамі, любім Беларусь і не здраджваем беларускаму народу. Жыве Беларусь!